Sam number 45. Hla ṭhuoitu ta dingin, Sosanima sak ding, Kora naupa Salhai inpakna hla, Maskil hmangaina hla, Pathien hmangaina le a mihai chu. Ka lungril hi thil ṭhain a luong liem a, lal tak chungchang thua ka hla phuok chu ka hril ding a nih. Ka lei hi lekha ziektu kawlawm inpeisa ang a nih. Mihriem nauhai neikhin i hmel a ṭha lem a, lunginsietna hi i hmura chun buk a ni a. Chuleiin Pathienin kumkhuoa dingin mal a sawm che a nih. Aw mi hrat, i kawlhnam chu i kawngah vawng rawh. I ropuina le i mawina le thutak le thuhnuoirawlna le felna leiin i mawina inbel la, aitluong takin sakawr chunga chuongin fe pei rawh. Chun i kut changtieng chun thil rapthlak takhai an chuktir ding che a nih. I thal chu an zum a, mi tin chu i hnuoiah an tlu hlak a. Lal tak dotuhai lungkhura chun an bur zing a. Aw Pathien, i lalṭhungpha chu chatuonin um zing a tih. Indikna lalhmawl chu i ram lalhmawl a nih. Felna chu i ngaina a, ritlona chu i theida kha. Chuleiin Pathien, i Pathien chun i ruolhai neka nasan hlimna hriek a nal ta che hi. I silfen po po chu mura rim dam, elo rim dam, thingrimtui rim dam an nam a. Saiha rem lal inhaia ṭingṭanghai chun a sukhlim che a ni hi. I nuhmei ṭhahai lai chun lalhai nauhai, naunuhai an ṭhang ve a. I changtieng chun Ophir rangkachaka incheiin lalnu chu a ngir a. Aw ka naunu, ngai la, ngaituo la, na daw rawh. I mihai le i pa ina mihai chu theinghil naw rawh. Chuongchun lal takin i hmel ṭhatna hi dit tang a tih. Ama chu i lalpa a ni si a. Chuongchun ama chu chibai buk hlak rawh. Tura naunu chu thilpek chawiin chutaka chun um a ta. Mi laia hausahai ngei chun i lunginsietna ngen an tih. Lal in sunga lal naunu chu a ropui vel vawng a, a silfen chu rangkachaka ṭil mawi a nih. Puon ṭhui mawi silin lal tak kuoma ṭhuoi an ta. Ama zuitu nunghak a ruolhai chu i kuoma ṭhuoi an tih. Lawm tak le hlim takin ṭhuoi an ta, lal tak ina chun lut an tih. I pahai aiah i nauhai um an ta, anni chu hnuoi chung po poa hin mi liena siem i tih. I hming hi sun po poa hriet zing dingin siem ka ta, chuleiin mi tinin kumkhawtluongin lawmthu hril an tih. Sam number 46. Hla ṭhuoitu ta dingin Kora naupa Salhai inpakna hla. Alamot ta ding hla. Pathien chu hratna a nih. Pathien chu ei humhimna le ei hratna. Lungzing laia ṭhangpui vattu hnai zing a nih. Chuleiin leilung hi hung danglamin tlanghai hi tuifinriet sung daia insawn sien khawm ṭi naw mei ni. A tuihai chu inri hum humin so bur bur sien la khawm, a fawn nasa leiin tlanghai hi inhning dur dur sien khawm ṭi chuong bawk naw mei ni. Vadung pakhat a um a, chu tuiluong chun Pathien khawpuihai chu a suklawm hlak. Chunghnung tak umna hmun inthieng chu. Pathien chu a lai takah a um a, inhning naw a nih. Pathienin khawfing chat pha chun ṭhangpui a tih. Hnam tin an lungni naw a, ramhai chu an hning a, ama chun a rawl an suo a, leihnuoi hi an tui zo ta a. Sipaihai Lalpa chu ei kuomah a um a, Jakob Pathien chu ei kulbing insang a nih. Hung unla, Lalpa thilthawhai hi en ta u, leihnuoia sietna an tlunziehai hi. Ama chun indonahai chu kawlkawdawng chenin a sukbo hlak a, thalngul chu a sukthliek a, fei chu a sat bawng hlak a, tawlailirhai chu meiah a raw hmang hlak. To ṭhap unla, Pathien ka nih ti hre ro. Hnam tin lai chawimawiin um ka ta, hnuoia hin chawimawiin um ka tih. Sipaihai Lalpa chu ei kuomah a um a, Jakob Pathien chu ei kulbing insang a nih. Sam number 46-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Kora naupa Salhai inpakna hla. Iengkim thaw thei Pathien chu. Aw mi tinrenghai, in kut ben unla, hlimna rawl le Pathien kuoma khek ro. Lalpa chunghnungtak chu ṭi a um si a, hnuoi chung po poa lal ropui tak a nih. Ama chun mi tin chu ei hnuoia hne ban a ta, hnam tin chu ei ke hnuoia sie bawk a tih. Ama chun ei ro hlu ding chu mi thlang pek a ta, a hmangai Jakob ropuina chu. Pathien chu khek ri le a hang fe a, Lalpa chu tawtawrawt ri le a hang fe tah. Pathien inpakin hla sak unla, inpakin sak ro. Ei lal tak inpakin hla sak unla, inpakin khek ro. Pathien chu khawvel po po lal a ni si a, hrietthiemna le inpakin hla sak ro. Pathien chu hnam tin chunga lala a ṭhung a, Pathien chu a lalṭhungpha inthienga chun a ṭhung a. Mi tin laia mi lienhai chu an um khawm a, Abraham Pathien mihai ni dingin. Hnuoia lalhai chu Pathien ta an ni si a, ama chu nasa taka chawimawiin a um a nih. Sam number 48. Hla, Kora naupa Salhai inpakna hla, Pathien biekin ropuina chu. Lalpa chu a ropui a, nasa taka inpak ding a nih. Ei Pathien khawpuia a tlang thienghlima chun insang zawnga mawi tak khawvel po po hlimna chu Zion tlang chu a nih. Hmar tieng panga lal ropui tak khawpui chu. A lal inahai chun Pathien chu kulbing insang a ni an hriettir a. Ngai ta, lalhai chu an puk khawm a, an fe tlang ta a, an hmu a, chuongchun mak an ti a, an beidawng a, an fe hmang ta a. Chutaka chun inthinnain a man a, nuhmei nauha angin a man bawk a. Khawsak thliin Tarsi lawng lienhai chu i suksiet a, sipaihai Lalpa khawpuia, ei Pathien khawpuia chun, ei hriet ang ngeiin ei hmu tah. Pathienin chu khawpui chu kumkhuoa dingin suknghet a tih. Aw Pathien, i biekin sungrila chun i ngilneizie hi kan ngaituo tah. Aw Pathien, i hming ang ngeiin nangma inpakna chu kawlkawdawng chenin a um a, i kut changtieng chu felnain a sip a nih. I rorelnahai leiin Zion tlang chu lawm sienla, Juda ram khuohai chu hlimin um raw hai se. Zion chu a velin fe huol unla, a kulhai chu inchik ngun unla, a lal inhai chu ngaituo ro, ruol thar hung um nawkhai kuoma in hril theina dingin. Hi Pathien hi kumkhawtluonga ei Pathien a ni ding a ni si a, thi chen khawma a mi ṭhuoitu ning a tih. Sam number 49-na. Hla ṭhuoitu ta dingin, Kora naupa Salhai inpakna, hausaknaa ringna innghat a ṭhat nawzie. Mi tinrenghai, hi hi ngaituo unla, khawvela um po pohai, na lo daw ro. Mi chin le mi lien, mi hausa le mi rimsi khawm, ka bau hin varna thu hril a ta, ka lungril ngaituo chu hrietthiemna thu ning a tih. Tekhin thua ka na dawng ka ta, ka thuril hril chu ṭingṭangin hrilfieng ka tih. Ni ṭha nawhai a hung tlung a, ka ke bula ritlona chun a mi huol vel khawmin, iengdingin am ṭieng ka ta? Mani sum ringa, mani hausakna nasa taka suongtuhai chun, tukhawmin a unau khawm intlan thei naw ni a, Pathien kuoma intlanna pe pek thei naw ni. An nun intlanna chu to tak a na, sum iengzat khawma dei naw ni. A dam zinga hmawna a hmu nawna ding chun, mi varhai khawm an thi a, mi invet le mi mawlhai khawm an bohmang ve ve a. An hausakna midanghai an maksan pek hlakhai chu an hriet si a. An lungril ngaituo dan chu an inhai chu kumkhuoa um ding ang le, an umnahai chu sun po po chena um ding ang a nih. An ramhai chu anni hming ruok an inputtir hlak. Nisienlakhawm mihriem hi chawimawiin an um zing naw a, ramsa bohmang hlakhai ang an nih. Chuong an um dan chu an invetna a na, nisienlakhawm an thlahai chun an thuhrilhai chu ṭha an ti hlak. Berâm ruol angin Seol ta dinga ruot an na, thina chu an berâmpu nîng a ta. Zingtieng chun mi indiktakhaiin an chunga thu nei an ta, an umna hrim hrim a um nawna dingin an mawina chu Seol suksietin um a tih. Ka hringna ruok chu Pathienin Seola inthawkin intlan suok a tih. Ama chun a mi lawm awm si a, mihriem suk hausaka a hung um a, a insung ropuina chu a hung pung deu deu khawmin ṭi naw rawh. A thi pha chun iengkhawm a sawm naw ding a na, a ropuina chun a zui awm si naw a. A dam laiin hlimin inngai sien la, a thilthaw leiin inpâk hlaw sien khawm, a thlatuhai kuoma feng a ta, iengtik khawm var hi hmu ta naw nih. Mihriem chawimawia um a, hrietthiemna nei si lo chu ramsa bohmang hlakhai ang hi a nih. Sam number 50-na, Asaf inpâkna hla. Pathien hrietna tak tak chu. Pathien iengkim thaw thei, Lalpa ngei chun thu a hril a, leihnuoi hi nisa suoknaa inthawka a tlâkna chenin a ko ta a. Mawi famkimna Ziona inthawk chun Pathien chu a var suok ta a. Ei Pathien chu hung a ta, to zing naw nih. A hma tieng chun mei kâng dur dur a ta, a vela chun thlipui nasa tak hrâng bawk a tih. A mihai ro a rêl theina dingin chungtieng vânhai le hnuoi hi ko a tih. Ka mi thienghlimhai ka kuoma hung ṭhuoi khawm ro, inhlanna siema ka kuoma thuthlungtuhai chu, tiin. Chuongchun vânhai khin a felna chu hril dar an tih. Ama Pathien ngei chu rorêltu a ni si a. Aw ka mihai, ngai ta u, thu ka hril ding a nih. Aw Israel, ngai ta, i kuoma ka hril ding a nih. Kei hi Pathien, i Pathien ngei chu ka ni hi. I inthawinahai leiin kawk naw ning che a, i pumrawhmang thilinhlan chu ka hmaa a um zing si a. I ina inthawkin bawngchal hrim hrim la suok naw ning, i ran huona inthawkhai chun kêlchalhai khawm la suok bawk naw ning. Ramhnuoia sa tinrenghai hi ka ta an ni si a, tlâng sâng khat lai chunga ran umhai khawm chu. Tlânga vate po po ka hriet vawng a, ramsahai khawm hi ka ta an nih. Ka phing ṭam sien khawm hril naw ning cheng, leihnuoi le a sunga thil um po po hi ka ta an ni si a. Bawngchal sa ka fâkin kêl thisen ka dawn ding am a nih? Pathien kuoma lawmthu hrilna inthawina inhlan lem la, i thutiem khawm chunghnung tak kuoma hlen rawh. Chun lungzing ni chun mi ko la, sanhim ka ti che. Chuongchun nangin i mi chawimawi ding annawm, a ti a. Mi rilo kuoma ruok chun Pathienin, ka thuruot hi iengtizia in hriettir a, ka thuthlung hi iengtizia i bau a, sam am i ni a, thununna chu i theida a, ka thuhai hi i hnung tieng i de hawn pei si a. Rukru i hmu chun i remtipui a, uirepahai khawm in kawppui bawk kha. I bau hi suol kuoma i pêk a, i lei hin hlêmna a siem bawk hlak. Ṭhung pumin i unau i sawisel a, i nu naupasal ngei chu i hêk hlak. Chuong thil chu i thaw a, nisienlakhawm ka to zing a, chuongchun nangma ang chara i mi ruot hlak a. Nisienlakhawm kawk ka ti che a, i mithmua indawt peiin suklang ka tih. Nangni Pathien theinghiltuhai, hi hi ngaituo ta u khai. Chuong naw chun kei chen rawi ka ti cheu a, nangni sanhimtu hrim hrim um naw ni hai. Lawmthu inhlantu chun a mi chawimawi hlak. Chun a umdan vawng ṭhatu kuoma chun Pathien sandamna inentir ka tih, a ti a. Sam number 51-na, hla ṭhuoitu ta dingin David inpakna hla. Bathsheba a pawl hnunga zawlnei Nathana kuoma a hung laia mi thupha chawina. Aw Pathien, i ngilneizie ang peiin mi lunginsiet la, i lainatna nasatzie ang peiin ka bawsietnahai hi thaimang rawh. Ka rietlonahai hi mi sawpfai pek var la, ka suol hi mi sukfai pek rawh. Ka bawsietnahai hi ka hriet ta si a, ka suol hi ka hmaa a um rawp hlak a nih. I chunga, I chung chauah thil ka suksuol a, i mithmuah thil suol ka thaw ta a, thu i hrilin thiem inchangtir thei a, ro i relin demkai lo i ni theina dingin. Ngai ta, ritlonaa inthawkin ka hung suok a, ka nu'n suolin a mi vawn a. Ngai ta, sungril tiengahai hin takna i dit hlak a, chuongchun an lang naw tienga hin varna min hriettir i tih. Husopin mi sukfai la, chuongchun fai ka tih, mi sawp la, chuongchun vur nekin var ka tih. Hlimna le lawmna chu min hriettir rawh, i ru sukthlikhai hi an hlim theina dingin. Ka suolnahaia inthawk hin i hmai thup la, ka ritlona po po hi thai hmang rawh. Aw Pathien, keimaa hin lungril thienghlim tak siem la, ka sunga hin thlarau indik tak siem thar nawk rawh. I kuoma inthawk hin mi peihawn naw la, i thlarau thienghlim hi mi la pek naw rawh. I sandamna hlimna chu mi pe nawk la, i thlarau zalenna chu chawikang rawh. Chuongchun bawsetuhai chu i lampuihai inchuktir ka ta, misuolhai chu nanga tieng ngha nawk an tih. Aw Pathien, nang ka sandamna Pathien, thisen insuonahaia inthawk chun mi sanhim rawh. Chuongchun ka lei hin i felna thu hi hlim takin hlain sak a tih. Aw Lalpa, nangin ka hmur hi hawng la, chuongchun ka bau hin inpakna chu an hriettir ding annawm. Inthawina chunga lawmna i nei si naw a, chuong ni naw sien chu peng ka tih. Pumraw hmanga thilinhlan chunga lungawina hrim i nei nawh. Pathien dit zawng inthawina chu thlarau lungriem thlak hi a na. Aw Pathien, lungril lungriem thlak hi insir ngawi ngawi hi hmusit naw ti nih. I dit zawng takin Zion chunga thil ṭha thaw la, Jerusalem kul chu rem rawh. Chuongchun felna inthawinahai chunga lawmna nei tang i ta, pumraw hmang thilinhlan le pum inhlan thil chunga chun, chuongchun i maicham chunga chun bawngchalhai inhlan tang an tih. Sam number 52-na. Hla ṭhuoitu ta ding David Maskil. Edom mi Doega chun Saula kuoma David chu Abimelek ina a fe tia a hril laia khel hlip hi sietna. Aw mi hrat, iengdinga thil suol i uongpui am a na? Pathien zaidamna chu a um zing hlak a nih. I leiin thil suol tak a hril hlak a, repvaw chem ngei tak hlem hmang ang hin. Ṭhatna nekin suol i ngaina lem a, felna thu hril nekin khel thu hril i ngaina lem bawk a. Aw nang lei mi hlem nghal, ka khel chu thu khel hlip chu i ngaina hlak. Pathien chun kumkhawtluonga dingin sukse veng a ti che a, man a ti che a, i umnaa inthawkin kei dawk a ti che. Mihring rama inthawk hin kei suok dai a ti che. Mi felhai khawmin hmung an ta, ṭieng an ta, nuisan an tih. En ta, hi pa hi a nih, Pathiena kulbinga siem nuom lova, a hausakna nasa tak chu ring lem a, a suolnaa insuk hrat vei chu, tiin. Kei ruok chu Pathien ina olive thingkung ang ka na, Pathien zainemna chu kumkhawtluongin ring ka tih. Chu chu i ti leiin kumkhuoin lawmthu hril ka ti che a, i mi thienghlimhai mithmua chun i hming chu nghak zing ka tih, a ṭha si a. Sam number 53-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Mahalatha sak ding. David Maskil. Invethai chu. Mi invet chun a lungrilin Pathien a um nawh a ti hlak a, an se zo va. Thil suol tirdakum tak an thaw a, tukhawm thil ṭha thaw hrim an um nawh. Hrethiema Pathien zawng hrim an um ti hre dingin Pathienin vana inthawkin mihriem nauhai hi a zuk en a, an kir nawk ta seng a, porche takin an lo um ta vawng a, tukhawm thil ṭha thaw hrim an um nawh, pakhat khawm an um nawh. Thil suol thawtuhai chun hriet hrim hrim an nei naw am a nih? Bei fak angin ka mihai an fak zo vawng hlak a, Pathien hlak an lam ngai bawk nawh. Ṭina hrim hrim um nawnaa chun ṭi em emin an um a, Pathienin thaw tuma eptu che rutuhai chu a sukdar ta si a. Pathienin anni chu a peithlak leiin i sukmuolpho ta a. Israelhai sandamna chu Ziona inthawkin hung suok sienla chu aw. Pathien chun a mihai sala an um chu a ṭhuoi kir nawk pha chun Jakob hlim a ta, Israel lawm a tih. Sam number 54-na. Hla ṭhuoitu ta dingin ṭingṭang chi tum tuma sak mi David Maskil. Ziphahaiin Saula kuoma, David kan kuoma an mi hmang naw am a ni, an hung ti laia mi Pathien chu innghatna tlak a nih. Aw Pathien, i hmingin mi sandam la, i hratnain ro mi rel pek rawh. Aw Pathien, ka ṭawngṭaina hi ngai la, ka baua thusuokhai hin na lo daw rawh. Mikhuolhai chun an mi thaw ta a, mi nunrawnghaiin ka hringna hi sukbo tumin an zawng bawk a, Pathien chu an hmaah an sie nawh. Ngai ta, Pathien chu a mi ṭhangpuitu a nih. Lalpa chu ka hringna cheltuhai laia mi a nih. Ama chun suolna chu ka hmelmahai chungah thung a ta. Nangin i thutak lei chun anni chu sukbohmang rawh. Mani nuom thua thil inhlanin i kuomah inthawi ka tih. Aw Lalpa, i hming chu inpak ka tih. A ṭha si a, ka lungzingna po poa chun i mi sansuok ta si a. Ka hmelmahai chunga ka duthusam chen ka mitin a hmu ta a nih. Sam number 55-na. Hla ṭhuoitu ta dingin ṭingṭang chi tum tuma sak mi David Maskil. Hnetu ni dinga ṭawngṭaina. Aw Pathien, ka ṭawngṭaina hin na lo daw la, lunginsietna ka hnina hin inthup naw rawh. Mi lo ngai la, mi hung dawn rawh. Ka lungzing leiin kan vel ruoi a, kan rum hlak. Ka hmelma rawl lei le mi rilo sukdudana leiin ka chanhai a, anni chun suolnain an mi deng a, lungsenin an mi suknawmna si a. Ka sunga hin ka lungril a na em em a, thi ṭiumnahai chun a mi del a, ṭitna le inthinnain a mi baw a, ṭitnain a mi inkhum zo ta. Chuongchun, aw va ṭhu angin thla nei lang chu aw, vuong dai ka ta, lungmuong takin um ka tih. Ngai ta, hla taka inleng ka ta, thlalera um ka tih. Phaivu le thlipui inbiekna hmuna maksan vak ka tih, ka ti a. Aw Lalpa, an thuhril chu suksel la, khawpuia chun inpawng nekna le inkhik inkhalna ka hmu si a. A suna zanin kulbang an vel a, a sunga chun suolna le rinumna a um bawk a, ritlona a sunga a um a, hlemna le zawrna chun a kawtthler chu a suoksan ngai nawh. A mi hrilsetu chu hmelma an ni si naw a, nisienla chu ka tuor thei lem ding bah. Ka chunga insuklien chu a mi theidatu a ni bawk naw a, nisienla chu kan biek hmansan ding a na, nisienlakhawm ka mi inangpui, ka ruol, ka ruol pawl ngei i ni miau si a. Bau thlum takin ei inrawn hlak a, mipui lai chun Pathien biekina ei fe hlak kha. Thina an chunga hung tlung thut sienla, khur sunga chun a hringin liem thla raw hai se. Ritlonahai chu an umna le an sungahai a um si a. Kei ruok chun Pathien chu ko ka ta, chuongchun Lalpan mi sandam a tih. Zantieng, zingkar, sun lai dam ka lungzingna thu hrilin inrum ka ta, chuongchun ama chun ka rawl lo ngai a tih. Ka chunga an mi thawnaa inthawk chun ka hringna hi lungmuong takin a sanhim ta a. A mi thawtuhai chu an tam si a. Pathien tienlai chena um zing ta chun ngai a ta, anni chu dawn a tih. Ama le inremhai chunga chun a kut an let a, a thuthlung chu a sukkhawhlo ta a, a bau chu sahriek angin a tlawr a, a lungril ruok chu indona a ni si a, a thuhai chu hriek nekin an nal a, nisienlakhawm kawlhnam phawisahai a ni si a. I rik phur chu Lalpa chunga innghat la, chuongchun aman sukhrat a che. Mi fel chu iengtik lai khawm sukhning chu phal naw ni. Nisienlakhawm, aw Pathien, nangin anni chu sukbohmangna khura chun infe thlak tir i ta, thisen insuo hmang le hlem hmang mihai chu an dam sung ding chen ve khawm dam naw ni hai. Kei ruok chun nang chu ring ka ti che. Sam number 56-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Jonathan Rehokim-a sak ding. David inpakna hla. Miktam. Philistin mihaiin Gath khuoa ama an man laia mi lunginzinghai ṭawngṭaina. Aw Pathien, mi lunginsiet rawh. Mihriemin mi lem zo an tum si a, sun ni thlakin an mi thawin an mi nek sawr hlak. Ka hmelmahaiin sun ni thlakin mi lem zo an tum a, chapo taka mi thawtuhai hi an tam si a. Ka ṭit chang po leh nangma ring ka ti che a, Pathien chun a thu inpak ka ta, Pathien ring ka ta, ṭi naw ning ah. Tisa chun ieng am mi law thei a ta, sun ni thlakin ka thuhai an lak kawi hlak a, an ngaituo po po chu ka sietna ding ruok a nih. An inkhawm a, an inbihmang a, ka hnunghai an inchik hlak a, ka hringna sukbo tuma an nghak hlak ang hin, suolnain an pumpel ding am a nih? Aw Pathien, lungsenin mi tin chu suklawm rawh. Nangin kan vakvainahai hi inchik hlak a, ka mitthlihai hi i saidawi uma chun thun la, i lekhabua a chuong tawl naw am a nih? Ka ko pha che chun ka hmelmahai chu tlan seng an tih. Hi hi ka hriet, Pathienin a mi ṭan. Pathien chun a thu inpak ka ta, Lalpaa chun a thu inpak ka tih. Pathien ka ring a, ṭi naw ning ah. Mihriemin ieng am mi law thei an ta? Aw Pathien, i thutiemhai chu ka kuoma a um a, lawmthu hrilna inthawinahaiin thung ka ti che. Ka hringna hi thinaa inthawkin i sanhim si a, ka kehai hi tlu lo dingin i sanhim ding a ni naw am a nih? Hringna vara hin Pathien hmaa ka leng theina dingin. Sam number 57-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Altasithatha sak ding. David inpakna hla. Miktam. Saula kuoma inthawka puka a tlan hmang laia mi Pathien hmangaina hauzie. Aw Pathien, mi lunginsiet rawh, mi lunginsiet rawh. Ka hringna hi nangmaa chun a chawl si a, a nih, i thla hnuoia chun hlimna zawng ka tih. Vangduoinahai hi an kieng hmakhat chun Pathien chunghnungtak chu ko ka ta, Pathien iengkim mi thawpektu chu. Mi lem zo tumtu chun a mi hrilsiet pha chun, ama chun vana inthawkin hung tir a ta, mi sanhim a tih. Pathienin a ngilneina le a thutak chu hung tir suok a tih. Ka hringna hi sakeibaknei lai a um a, ramsa huihai lai chun ka zal a, mihriem nauhai laia chun chuonghai hahai chu fei le thalhai a nih. An lei chu kawlhnam ngei tak a nih. Aw Pathien, nang chu van chung chen khin chawimawiin um la, i ropuina chu hnuoi chung po poa hin um raw se. Ka ke awkna dingin len an pha a, ka hringna hi a tlep ngawi ngawi a, ka hmaa khur an cho a, anni ngei a lai taka an tla ta a. Ka lungril hi a nghet a nih, aw Pathien, ka lungril hi a nghet a nih. Hla sak ka tih, a nih, inpakna hla sak ka tih. Ka ropuina har rawh, perkhuong le ṭingṭanghai har ro, kei chu zingkar har ka tih. Aw Lalpa, mi tin lai chun lawmthu hril ka ti che a, hnam tin lai chun nangma inpakin hla sak ka tih. I ngilneina chu van dum tawng khawpin a nasa bawk a. Aw Pathien, nang chu van khum dai khin chawimawiin um rawh. I ropuina chu lei hnuoi po po chunga hin hung um raw se.